Daoibh a chuirde, tá fáilte roimhsteach an na cíisna lum a rís inniuh. Tá idas iontach simplí agus blasta gom daoibh a rís go nollaig. Agus seo ceanna haithneoig le gachéine sa teach. Dhéanamh daoibh. Tá mud chun meringue nollaig a dhéanamh. Mar sin, níl mór anna tastáil ar churbe, níl uait ach 3 ómh, 100 gram de hachláid choracha, 180 gram de hiúcramín, agus 100 gram de chumh sucréamh. Mar sin, tá sóigmuid. An chéad gur gadaing a dhéanamh ná na hibacha a roinnt. Agus déanamh muid é sin ag buint úsáide as gá bhela. Bris ó bháin ar imlan bhela. Rain ina gá le agus é thuas mar seo. Chur isteach a lábh agus scaoil leis an ngealacháin titim de de láibh mar sin. Agus ní bheith fágaí agat ach an buíocháin. Mar sin. I mála mór meascí amháin, chur isteach na ngealacháin i bhar fad agus an siúcra ar fad. Búil gachrad le chéile. Déití seo dhéanamh in maisín meascaíach ard, nó déití dhéanamh le gradtóir a chógadh sé go leor amart agus bheocht lábhach 8-9. Tá mis úsáid gradtóir leictrach. Gan áras má hatú buint úsáid as ruidir mar seo is gá cabhar éirí ar chuine fásta. Leanart go dtí go mbeidh beanna riine agat, sé sin go seasan sé go láidir nuair a sé meascaí. Nis, cámuid na crotna cramnálaigh a dhéanamh leis, agus chuige sin tá muid chun úsáid a bhaint as mála píobathe. Mar bhfuil mála píobathe go sáile, déití mála pleisteach úsáid agus díreach cúine amháinde a dheara agus é úsáid mar bhála píobathe. Isteach leis an meascán sa bhála píobathe. Nis, leag amach píos papar bácála ar thrádar a bácála. Chur beagáín den bheascán faoi gach cúine de. An sin, tá muid chun iad a fíoba. Agus I seach ló san aon láithreach ar feadh thart ar 15 nómad ag 150 chéim. Agus sin iad réig, bí an chóirmach lo, a siad an leochalach ag go buinte seo. Chur le taobhíad ag scaoil ó fóhrú. Nis, agus tá na meringue ag fóhrú, tá muid chun an tacláid choracha a leá. Tá muid chun sin a dhéanamh sa bhícrúnáin. Tuair nómad ráige tús agus an sin níag sin 3 second na gnám go dtí go mbeidh sé leate. Den é a chur beagáín idir gach bouta. Nis, buin na meringue an tráidere go tharbh cuaireamach. Nar bheidh an seachláid leate, chur beagáín ar an tráidere, mar sin. Go tharbh cuaireamach, chur páil beag, I mbun an meringue, chur isteach, beagáín suimhe, chur an bór isteach sa seachláid leate, agus leag síos ar an seachláid ar an tráidere é. Agus déanamh an tacláid leate an bun a dhúna ghuit. Agus sin iad réig, crin nollaig déantas meringue le seachláid choracha agus subsú chréamh. Bheith sin go háling aimprin an nollaig inis. Tásúla gom go deithnáis le bh chuirde. Go dtí chéad eile, slán go fóil agus nollaig chuna.